Báiyain ókkol, onorár bútore zodi honóggua báiyaindóttu, honóggua bóinaindóttu zodi iPhone kinibár acá táadde óile, meherbanir sáñte nokiniyó. iPhone kompini iPhone lonc gorónor fore úde 2 dinor bútore 112 biliyon thiañ lussán háiye. Ze súlor mazé iPhone nelai di félaiyé maincé kini fare fán. Yárfore maincé dekédde ki iPhone hoóde íba namor asé dé, honó ham nái, furan sistem ola iPhone. É súlor mazé maincé ki goijjé, iPhone kina bondó gorí di félaiyé. Ze fokkór aijjoriya maincé zettót iPhone nokiner, tói kompanittú 112 biliyon foijjonto thiañ 2 dinor bútore gunári óiye. Añára hoói fari, iPhone zar átot asé, manúic íbaré cómai-cómai mazé aladá goríyoré saá. Zeén néki honóggua maincé, honóggua maincór átor mazé zodi iPhone deikké dé óile, manúic íbar aladá uggúa izzot. Zeén néki íbar átor mazé iPhone asé dé étolla bóliyoré. iPhone íba ki loiyóre ótfa, kemera edde uggúa sef loiyóre ótfa. Mogor onorá yiáno buzíba dé hár uggúa mobáilor mazé dhoilla bodhoilla kintu fiucar apdhet siting ókkol asé. Mogor ze súlor mazé dóra háiye yárfore Apple kompani bodda gunárir mazé fori giyói. Zeén néki mac ibár mazé kintu iPhone 17 Pro Max marketor mazé lonc óiye. Ze uggúa Apple kompani asé, ibá bicí anlimited salak óigiyói. Itará agor díkka ódde mobáilor mazé bála fáñcon dito nosar, úde fisóttu baáttu ze ekkán kobár asé, yían bodolto saádde. Zeén néki nonon dhoilla software, nonon dhoilla AI sistem, fiucar ókkol ítara nobodoler, baáttu bodoledde. Ze súlor mazé marketor mazé iPhone lonc óiye, yárfore ze súlor mazé maincé iPhone kina cúru dóijje, hás torfe iPhone 17 Pro Max, é súlor mazé dahá zadde iPhoneor bútore ze hodún sistem asé, ze hodún software asé, íin beggín agorgín, honókkán jiníc nobodole. Úde baáttu kemerar dhizain yátoba mobáilor dhizain bodóille dé. Yíanor zoriya hodún lussán óiye 112 biliyon US dholar. 112 biliyon hoóde yíanoré zodi aññí onoráre buzáito saidde óile, 112 biliyon US dholar íinoré amodoni goitté 1.5 bosór foijjonto amodoni gorá foribó. Yáni Bormar ze uggúa hókumot asé, íbaye 112 biliyon thiañ amodoni goitté US dholar 1.5 bosór foijjonto cóco dóri gorá foribó. Tói tarfor édun thiañ amodoni gorí faribó de yían. Tóile yían kiyór zoriya dóra háiye dé? Aijkal hár uggúa maincóttu, hár ekkán kompanir mazé, hár ekkán cóco dórir fílar mazé, zeén tará bicí amodoni gorér, hás torfe teknoloji ókkol loiyóre, zeén néki kompiuthar, garí, mobáil, einlla einlla jiníc iín loiyóre zeén tará amodoni gorér, ítara báfedde úde thiañre gúrai diyóre háibálla bóliyoré, meénnot goríyoré noó. Yár age kintu normal normal mobáilor mazé foijjonto AI fiucar ókkol aáigiyói, nonon dhoilla sistem ókkol, nonon dhoilla apdhet ókkol aáigiyói. Mogor é jiníc yíanoré kintu iPhone kompaniye nábafe. Ze súlor mazé hálot yían maincé deikké, yá maincé báfedde ki, añáráttu iPhoneor dorhar nái, añára ordinary mobáil loiyóre soli fariyúm, eén hoiyóre iPhone kina bondó gorí di félaiyé. Sóiya ze iPhoneolla maincé thiañ horzó goríyoré, yátoba bafmattú bola zuri goríyoré, yátoba bicí duk dánga goríyoré thiañ dhola goré, éilla kucíc goríyoré iPhone maincé bicí azzur sáñte kine diya. Uggúa sef gulamar ha mobáil, ibár zoriya ki ki maincé keén keén gorér fattha sára. Éilla uggúa meénnot goríyoré lode mobáil íinor mazé foijjonto kumpani ókkole ki fókkorai nelai félaiyé. Toi fókkorai nelaiyédde hone hoór, ya boógoi, 112 biliyon US dholar gunári. Ze kompanittú 3 triliyon foijjonto thiañ asé, éen uggúa Apple kompani bodda fél giyé. Étolla báiyain ókkol, lasor mazé onoráre aññí ekkán mana firi edváis dito saiyum dé kiyén hoilé, behazor dami mobáil loiyóre laf fán ki? Zodi mobáil íbaye tuáñre ham nogorédde óile, tuáñttu mobáil íbar laikká motafek ham notáadde óile, tóile íba tuñí loiyóre thiañ hóssa goríyoré behazor goijjó fán. Zeén néki uggúa maincé úde kól goré dé, honókkán meséc, honókkán impothen ham nogoré mobáil íba loiyóre. É manúic íbaye zodi uggúa dami iPhone lodde óile, tóile íbar honó beliyu nái. Cúde maincé dekíyoré eén hoibó dé, fólonáttu iPhone asé dé. Mogor iPhone íbar tuáñttu honó ham nái, úde uggúa kól maró dé. Kólor zoriya kintu tuñí lak lak thiañ faní gorí féloddé yá. Ekkán acár zoriya kintu lak lak thiañ hóssa goródde. Mogor tuñí ehón ze iPhone loiyóre ham gorór ham yían uggúa 10-15 házar thíkka mobáile yó gorér. Étolla iPhone kinibá né náki oinno mobáil kinibá, yían onorár fáicala. Báfi síntiyoré kinibá. Aijkal kintu markétor mazé bicí fókkorai sapálai óigiyoi. Hár ezzone kintu thiañ saádde, maincór bálai noó. Cúde eré hózom goríbolla saádde yá. Eré golai félailé mottor íbar target céc. Acá gorim báiyain ókkol onoráttu bídiyo íbaye bála laiggé bóliyoré. Assalamu alaikum.